ХӀара дешнаш сурт лерина ду шен хьомечу жимах йолчу йоӀана Лайлаина. И йинчу денца дагара декъалеш. Ненера Раисигара. Зезагел хазниг, сан хьоме жимах йолу йоӀ, сан ца хилча йиш йоцург. Массо а хаза дош олуш хьан цӀарца, луур дара кху хазачу дешнашца хьан дог хьаста. Хьо даггара декъале. Лайла, хьо суна даггара дукха езаш ю хьуна. Хьоьга болу безам бийца хӀоттахь, дийца хӀоттахь хьо сан йолуш со мел чӀогӀа ирсе ю, таханера яц со. Сан хьоменаг, хьо дуьнен тӀе кхоьллина волчу АллахӀан хастам бо ас, цо хьо суна яларна. Хьоьца йоккху хан, хьоьца йоккху хӀора минот дагна тайна сан. Хьо йолуш сайн дахар уггаре самукъане хета суна. Лайла, ма дог цӀина, ма схьаийна йоӀ ю-кх хьо. Хьо яцахьара ма йиш яцара сан. Сийлахь волчу Дала декъалйойла хьо. Дала массо а хьан деган ламаш кхочушбеш, цкъа а ца Ӏовжош хьан жима дог диканца дуккха а яхйойла хьо. Хьал хӀора а догӀу хьан де, хӀора хьан догӀу шо ирсах дузийла. Сан хьоме Лайла, Дала суна хьан вон ма гойла. Сан йоӀ, сан диканиг, хьан дуьхьа цкъа а са сакхоор дац хьуна ас. Со хьожур ю хьуна, сайн ницкъ ма-кхоччу кепара хьан дахар хаздан.